est le train du monde. Une pauvre orpheline errante par la ville, sans refuge, sans pain, les pieds sanglants et nus. Un soir, contre la mort cherche un dernier asile, à l'ombre des autels d'une épure Vénus. Tout à coup, à grand bruit, un sombre voile tombe, entre l'infortuné et le monde en courroux, et le mépris le suit jusqu'au bord de sa tombe, où nul ne pliera les genoux. Mais la fille d'un grand qui, sous l'œil de sa mère, vend son âme et son corps par un honteux contrat, à la lubricité d'un vil sexagénaire, qu'un coup de sang prévu vient tuer sans éclat. La femme de haut rang dont le lit adultère déborde, nuit et jour, d'ignobles passions, qui déposent souvent leur scandaleux mystère au seuil indigné des prisons. Ah, celles-là du moins sont toujours bienvenues. Le monde leur sourit du haut de ses grandeurs, partout, aux jeux publics, au salon, dans les rues, s'incline à leur respect un peuple de flatteurs. La mode aux doigts dorés s'épuise en artifice pour complaire leur goût et parer leur beauté, et l'art lui-même encense et célèbre leur vice sans rougir de sa lâcheté.